Sara, auðvildarsögur, móti grinda dag inn í kvöld, hvað veldur? Ég myndi ekki segja auðvildarsögur, þetta er ótrúlega flott eins sem við kempum móti og þurftum alveg að hafa fyrir því, en við vorum að setja fullt af skotum í dag sem hefnaði upp á reyni, en hann að, já, ég er bara partur ótrúlega flott að liði og hann að, já. Virtist allt vera svona að ganga upp hjá ykkur meðan ekkert gekk upp hjá þeim? Og annað sem ég tók eftir að vörnin hjá okkur var náttúrulega bara nánast vastið. Já, þá við stoppuðum leikmuna sem vildum stoppa í dag og fórum eftir sér leiklarunni og hérna, og já, fórum bara eftir því sem vildi gera og það gekk þetta. Hvað var sett fyrir ykkur svona fyrir leik á Sverri? Bara að stoppa ákveðum leikmenn, stíga út, þar náttúrulega með ótrúlega flotta skotminn og frákastara og mér finnst þarna, ná mikið, þú veist, alveg 100% en hérna, við gerum þessi smilt í dag og alveg með. Nú eruð þið að taka Grindavík og Njarðvík svona, já, nokkuð samfærandi í síðustu leikjum sem að eru svona ykkar helstu andstæðingar í að titlinum. Já. Hvernig líður þér með það? Hvernig, þú veist, sérðu fyrir eitthvað lögið þér að stoppa ykkur? Ég meina við tökum hundi val þannig daginn og okkur fyrsta leik á móti Haukum, þannig að mér finnst þetta ekki að vera munurinn á liðunum, þá erum við séum ógæslega góðar. Ég er bara pottur okkur pottur liðu og við hérna spilum ótrúlega vel saman og hérna og leggjum mikla áherslu á börn og svona, þannig að það getur allt gerst en ég er mjög ánægð, þú veist, ég er ánægð með liðið mitt. Gengu vel. Já. Takk fyrir þetta, Sara. Takk.